Наци телекуравӗ пирвайхи кӑларӑм хатӗрлесе эфира кӑларнӑранпа юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче 7 ҫул ҫитрӗ. 7 чӑнах та асамлӑ шут хисеп шутланать. Эпир те ҫуралнӑ кун тӗлне куракансем валли парнесем хатӗрлес терӗмӗр. Эпир те ҫак ятпа хамӑр куракана асамлӑ та илӗртӳллӗ кӑларӑмсемпе савӑнтарас шутлӑ. Ҫак эрнере калӑпӑр эфира ҫӗнӗ ярӑм тухма пуҫларӗ. «Ир пулсан» ятлӑ вӑл. Ертсе пыраканӗсем Ольга Элимепе Дима Вериялов. Пирӗн кӑларӑм тӳрӗ эфирта иртет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир кунта вӗсемпе ҫыхӑнса, ҫыхӑнӑва тухса интернет урлӑ тӗрлӗ ыйту сӳтсе явӑпӑр. Унсӑр пуҫне парнесем выляттарӑпӑр, тӗрлӗ кӑсӑклӑ хӑнасемпе калаҫу, кӑмӑллӑ калаҫу пуҫарӑпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн кӑларӑм хаваслӑ, куракансен кӑмӑлне каясса эпир шансах тӑратпӑр. Ир пулсан эпир сирӗн валли хатӗрленӗ пӗр парне кӑна-ха. Часах эфирта ытти кӑларӑмсем те пулӗҫ, ҫав шутра ҫамрӑксем валли. Студентсем хатӗрлесе пыракан кӑларӑм чӑвашла тата вырӑсла тухса тӑрӗ. Унта Чӑваш Енри аслӑ шкулсемпе колледжсенче вӗренекенсем хӑйсен пурнӑҫӗпе паллаштарӗҫ. Часах «Самана» кӑларӑм эфирта вырӑн тупӗ. Унта чӑваш халӑхӗпе тӑван республика кун-ҫулӗшӗн курӑмлӑ ӗҫ тӑвакансемпе ҫывӑхрах паллашма май пулӗ. Ылтӑн ҫӳпҫерен, туслӑх йывӑҫӗ, кил ӑшши, литература тӗпелӗ. Куравҫӑсем ҫак кӑларӑмсене телевидени уҫӑлнӑранпах килӗштерсе пӑхаҫҫӗ. Нумаях пулмасть «Вӑй патӑр» передача эфира тухрӗ. Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Вӑй патӑр» кӑларӑм, ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Татьяна Раевская. Спектакльсемпе концертсене те куракансем хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Ку анлӑ ҫулӑн пирвайхи ҫимӗҫӗ ҫеҫ-ха. Кӑларӑмсен малашлӑхӗ ҫутӑ та иксӗлми. Наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӑван чӗлхепе тухакан кӑларӑмсен шутне малашне те ӳстересшӗн. Телее тӗллеве пурнӑҫлама майсем ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ йышши техника ӗҫе ҫӑмӑллатать ҫеҫ мар, пахалӑх енчен ҫӳллӗ шайри телекӑларӑмсем хатӗрлеме пулӑшать. Наци телекуравӗ – Чӑваш Ен патшалӑх каналӗ. Ҫавӑнпа та республикӑри паллӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем пирки эпир яланах чи малтан тӳрӗ эфирта пӗлтеретпӗр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине телеканал 7 ҫул каялла тухрӗ. Лайӑх енчен палӑрма вӑхӑт нумай кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫе эсир ҫеҫ тивӗҫлипе хаклама пултаратӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑваш Ен наци телекуравӗн ӗҫченӗсем пӗр вырӑнта тӑма хӑнӑхман. Ҫавӑнпа маттур та пултаруллӑ ҫынсемпе эпир малашне те паллаштарсах тӑрӑпӑр. Экран умӗнче сире тунсӑхлама памӑпӑр. Паллӑ пулӑмсем пирки тӗрӗс те вӑхӑтра каласа пама май пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев.